Burada sadece sıvamız. Tabii burada sıvalarımız. Şurada aspa klozetimiz. Aynen. Duşakabin. Şu ne? Şu oradaki kapak. O da ankastre. Ha, ankastre olduğu için doğru. Evet. Ankastre mevzusu duvara gömülür arkadaşlar. O yüzden var. Burası aynı aşağıda mutfakta gördüğümüz şekilde yapılmış. Işık bandı. Ve ortasında herhangi bir şey yok. Sadece alçıpan aşağı doğru inmiş. Burada deliğimiz var şefim. Bu delik ne ya? Koca delik. Ne işi mi var burada deliğin? Diye sorun bence bir. Sorun şef. Sorun şef. Sor sen şef. Salih ne oluyor bu? Ne oluyor böyle? Hayırdır? Şefim şimdi bu aşağıda bizim U tipi her iki tarafı, üç tarafı da cam olan asansörlü şöyle yaptığınızda tam şu aşağıdaki şu iki kolonun ortasında U tipinde asansörlü şöminemiz var. Şömine yanında da asansörün adını anlayamadım. Kapağı asansörlü. Yani normalde kapağını ne yaparsınız? Şöyle açarsınız. Nasıl diyeyim? Şöyle açarsınız mesela şu ya. Şöyle açarsınız değil mi? Evet. Bir şeyin, bu tarafa doğru dön abi. Buradan ışık daha görünüyor. Evet. Evet. Normalde kapak şöyle açılır. Tamam. Böyle değil. Bizim her iki tarafta camlarımız şöyle U şeklinde. Üç tarafı cam mı şöminenin? Üst tarafı cam. Tamam. Ve o cam nasıl kalkıyor? Şöyle kaldırdığınız zaman asansör şeklinde camlar kalkıyor komple. Yukarı doğru. Anladım. Odunu falan ıvır zıvır koyduktan sonra tak diye kapatıyorsunuz şefim. İndiriyorsunuz. Gerçek şömine. Gerçek şömine. Odun şöminesi. Burası bunun bacası mı? Buranın bacası ama şöyle. Biz şömineyle aşağıdaki mekanı yani salonu ısıtacağız. Yaklaşık 56-60 metrekare civarında bir şey. Şöminecilerle konuştuğumda 70 santimlik bir şömine yaklaşık 50-60 metrekare yeri ısıttığını söylüyor. Tek başına mı ısıtacak? Tek başına. Yoksa herhangi bir tesisat buna ilaveli? Hayır, tek başına. Yani tesisatı falan ısıtmıyor. Isıtmıyor. Etrafını ısıtıyor. Soba gibi. Evet. 50-60 metrekarelik yeri ısıtır dedi. Evet. Biz bunu 85'lik yapacağız. Biraz daha büyüttünüz. Büyüteceğiz. Ayrıca aşağıya ısıttığımız gibi her iki tane genç odasını da ısıtacağız şefim. O nasıl olacak? O da işte bizim farkımız şefim yani. Eyvallah. Onu da anlatayım. Gelin şefim şöyle. Hemen onun kısa bir detayını anlatayım. Şarjımız az. Tamam. Acele et çatıya yetsin abi. Tamam. Çatıya etsin. Şefim burada böyle profillerle dönecek arkadaş seramik yünü koyacak. Evet. Önüne saç koyacak. Profillerle dönecek. Seramik yününü döşeyip kırmızı alçıpanla, yangına ve suya dayanıklı kırmızı alçıpanla burayı kapatacak arkadaş. Tamam. Kapattı ya. Kapatmadan önce hatta şöyle bir şey var. Burada bir ısı odası yapacağız. Isı odası. Bu seramikleri falan kapattığımız zaman burası borunun geçtiği yer olacak. Normal boruyu düşünün. Soba borusunu. Onun etrafını kapatıp havalandırma bacaları açacağız şefim. Bir alttan açacağız. Bir de yukarıdan. Soğuk hava gelecek, buradan girecek. O içerisi sıcak. Sıcak hava da oradan üfleyecek. Yani siz şimdi odayı kapattınız ama yani boruyu geçirdiniz. Odayı da kapattınız ama odanın altında üstünde boşlukta bırakacaksınız ve yani bu haznenin içerisinde borunun etrafında o hava dolaşabilecek kendi seyrinde. Tabii. Ve yukarı doğru çıkacak. Tabii. Anladım. Yani bunu şeyle de sağlamıyoruz. Bir mekanik elektrik Doğal bir akım olarak yaptınız bunu siz. evet doğal bir akım olarak yapmışım. Ne oldu ya? Söyleyemedim ya. Tamam ya, sıkıntı yok, anladım. Alttan bıraktığımız boşluktan Evet. soğuk hava alttadır zaten, sıcak hava yukarıdadır. Aynen. Aşağıdaki hava oraya gayri ihtiyari yani Girecek. doğal akış olarak girecek. Yukarıdan Isındığı için de mecburiyetten dolayı yukarı doğru çıkacak. Ve bu şekilde böyle bir devir daim olacak. Sadece bu oda değil, şu duvara da deleceğiz aynı şekilde iki tane şey açacağız. Menfez açacağız. Soğuk hava girip sıcak hava çıkacak. Anladım. Soğuk hava sadece buradan giriyorsa sıcak hava ikisi de alacak. Biz 3 tane mekanı 85'lik şömineyle Isıtmayı hedefliyorsunuz. Anladım. Zaten iki tane de normal sobamız var. Mutfakta ve oturma odasında. Salonda da bir tane şömine var. Normal soba derken alev bacasına Normal bağlanan bildiğimiz bildiğimiz standart kuzineli. kovalı, kuzineli soba. Evet. Buyurun şefim, hemen yukarıya gidelim. Bunun dışında burada da şey var, kazan dairesi var, kombisi var vesairesi Kombisi var. de evet. Burada kombi, Yani yerden ısıtmalı olacak aynı zamanda. yerden ısıtmamız olacak. Kombimiz var burada. Kolektörlerin olduğu yer burası olacak. Aşağıda da yerimiz var. Burası çamaşır odası. Evet. Buyurun gelin. Asıl yer burada şefim. Abi orada sadece kendin geçebileceğin kadar yapmışsın. Azıcık daha geniş yapsan ne Olur mu şefim ya? Kendi
Benim gibi ev Siz atlar kilo nasıl geçecek? aldıysanız ben ne yapayım şefim? Allah Allah. Ya göbeğe geçiririz. Omuzlar nasıl geçireceğiz? Omuzlar kilo almıyor ki. Gelin şefim gelin siz.